warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Hadir lagi bersama dengan channel Mas Komarul Huda. Kali ini di hari Senin ya, tanggal 9 Juni tahun 2025. Ini pukul 8 lebih 26 menit ya. Kita tengah berada di pintu keluar Terminal Purabaya Burase untuk pantau suasana. Ini masih suasana libur ya, karena masih tanggal merah atau cuti bersama ya. Sebagian masih libur, anak-anak sekolah juga masih libur ya. Kita pantau pintu keluar Terminal Purabaya di hari Senin. Oke, simak video ini sampai selesai. Diawali Akas dan Harapan Jaya Surabaya Paré Blitar. Dan di belakangnya ada dari Prima dan ada Sugeng Rayu Surabaya. Hanya pulang ke garasi nih teman-teman, sumber selamatnya kosong ya, pulang ke garasi. Dan ini ada Dali Prima Surabaya Bojonegoro masih ngetem mencari penumpang. Ini dia Sinar Mandiri Mulia Patah Surabaya Tuban Semarang pukul 9 lebih 28 menit. Belakangnya Harapan Jaya Surabaya Tulungagung ya. Penumpangnya lumayan, langsung merasa ke depan Harapan Jaya. Sinar Mandiri Mulia Patah Surabaya Tuban Semarang 8 lebih 29 menit sekarang. Penumpangnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 lebih, lumayan dapat penumpang ini. Disusul langsung ada Tentrem Green Surabaya Malang. Oh, penumpangnya lumayan ramai ini teman-teman. Pukul 8.30 menit ada Malinda Masa Surabaya Malang Dampit ya, tembus sampai Dampit ini teman-teman. PO Legend ini penumpangnya masih sepi karena gandeng dengan Tentrem Green itu masih di sampingnya ya. Pukul 8.31 menit laju Gajah Mada Surabaya Probolinggo. Kru yang selalu menyapa ini teman-teman, meskipun penumpang sepi, tapi ini kayaknya via arteri ya, jadi perjalanan masih panjang. Biasanya infonya itu penumpang ramainya itu di arah Gempol ke timur ya, Pasuruan. Pukul 8 lebih 32 menit ada Fana Patah Surabaya Malang Kapten Amerika. Penumpangnya lumayan ini. Susul Restu Fana Patah Surabaya Magetan 8.32 menit. Dapat penumpang teman-teman. Susul Harapan Jaya Patah ya Surabaya Tulungagung pukul 8.33 menit. Dan ada Sugeng Rayu Surabaya Jogja Bandung non ekonomi di belakangnya langsung menyusul. Oh, Patah penumpangnya ramai teman-teman. Ya, Sugeng Rayu Surabaya Jogja Bandung. Ada penumpangnya ini menuju Jogja Bandung. Dan Dali Prima juga langsung mengantri untuk persiapan berangkat ini. Lamongan dapat
Oh, harapan saya Patah dapat banyak penumpang ini. Dan langsung ada dua bus ini, Holiday dan Havana lagi patas ya. Hanya yang belakang apakah pelanggaran sih ya, karena masih ada Havana. Makanya yang Scorpion King ini pelanggaran sih ya, gambar dinosaurus ini. Karena ini juga ada Havana patas Surabaya Malang. Ini pukul 8.35 menit. Jakarta Denpasar ini, Holiday Akbar angkatan pagi, kayaknya menuju Denpasar ya. Dan di belakang langsung ada 3 bus. Ada Restu pada Sugeng Rayu Surabaya Solo Semarang, Sumber Selamat. Holiday penumpangnya rame juga ya teman-teman ini. Banyuwangi. Surabaya Solo Jogja Magelang Eka Cepat. Sudah ada penumpangnya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Lumayan ini penumpangnya. Ini dia Akaspat Surabaya Situ Bondo Banyuwangi. Penumpangnya masih sepi teman-teman. Di belakang ada Tiara Mas dan Laju Patas Surabaya Jember. Havana masih mencari penumpang ya, sebelah kanan. Tiara Mas ini kayaknya pelanggar garasi ya, kosongan. Laju Patas Surabaya Jember. Ini pukul 8.38 menit. Dapat penumpang gandeng ya, laju Samsem arah timur masih parkir di situ, laju Surabaya Probolinggo. Ini juga ke arah timur, Tapal Kuda laju Patas. Modal 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Modal sekitar 10 penumpang ya teman-teman. Dan di belakang ada Aneka Jaya Surabaya Ponorogo Pacitan Ekonomi atau AC tarif biasa. Ini Serwengi, ini 8.39 menit.
Armada Patas menorkom menaikkan penumpang. Di belakangnya ada Jaya Utama Indo dan Eka Cepat ya, 2 bus langsung cukup sibuk ya di hari libur cuti bersama ini. Pintu keluar Terminal Purabaya hari Senin ya. Meskipun tidak ramai tapi cukup sibuk dengan Armada bus yang berangkat. Aneka Jaya Surabaya Pacitan, kita lihat penumpangnya juga lumayan. Dapat penumpang ini. Juga lumayan ini, lumayan ramai. Dapat penumpang lagi Aneka Jaya. Ini perlu diingat ya, untuk Aneka Jaya ini tujuan Pacitan, jam paginya sekitar setengah 9 ya dari shelter. Tidak dari shelter, dari terminal maksudnya. Lewatnya belakang, samping. Jaya Utama Surabaya Tuban Semarang pukul 8.40 menit. Penumpangnya cukup ramai dan ada Bagong Patas Surabaya Tulungagung. Wis langsung berangkat ke depan ini. Tidak terlihat ini penumpangnya. Belakangnya Sumber Selamat pulang ke garasi ini Berkutoro. Eka Cepat ini Surabaya Solo Jogja mana ini? Solo Jogja Magelang. Dan ada Tentrem Surabaya Malang. Bagong dapat penumpang ya teman-teman. Dapat 4 penumpang di sini. Itulah strategi untuk mencari tempat di pintu keluar ya. Karena biasanya banyak juga yang naik di sini. Center ini Bagong di sini aja dapat 3 ini. Berselamnya pulang ke garasi. Dan Tentrem Surabaya Malang via tol panjang ini. Dapat penumpang Tentrem. Ada AKAS 4 biru ya di sebelah kanan, tapi tertutup tujuan mana tidak terlihat ini. Tentrem dapat penumpang ini. KSTJ dan Kalisari. Ini di AKAS, nggak tahu tujuan mana ini, tapi temannya lumayan ramai ini. Oh ini dia teman-teman, momen balapan. Tapi kayaknya Harapan Jaya tidak ada lawannya ini. Tapi langsung ngebut ini teman-teman. Penumpangnya cukup ramai nih. Biasanya ganti bagong, tapi bagongnya tidak ada ya. Langsung diserbu penumpang ini.
langsung diserbu penumpang. Inilah gunanya mencari celah ya, jadi langsung mendekat dengan penumpang yang menunggu. STJ Patas Surabaya Magetan, dan di belakang juga STJ Patas sih. Masih antri panjang. Dia lawannya Bagong ya, biasanya balapan tapi kayaknya kali ini jauh ketinggalan di belakang ya, mungkin dapat penumpang. Bermain juga lumayan ini ya, juga lumayan bagus ini. Gagal gandeng. Di belakang ada sumber selamat Surabaya Solo Jogja nih. Sayang sekali ya tidak balapan, jadi mungkin biasanya banyak penumpang ya, karena dilihat dari Bagong tadi juga lumayan penumpangnya. Ada Bagong, Tentrem, STJ. Tentrem. Ini teman-teman, ada STJ kuning Surabaya Ngawi. Penumpangnya rame nih teman-teman. Sumber selamat menaikkan penumpang. STJ Surabaya Ngawi yang warna kuning. Dan ada Jaya Utama Patas Surabaya Jepara. Langsung sebagian rumahnya ramai Jaya Utama. Sumber selamat mundur ini karena Bagong ngetem ya, ini tempat ngetem. Berselamat masih sepi penumpangnya, bus via arteri. Ini pukul 8.51 menit, ada Duo Patas, Resto Pana Patas. Mohon maaf teman-teman ya kalau saya batuk. Ini Surabaya Malang. Penumpangnya juga lumayan ramai. Ini laju Patas Surabaya Jember. Masih sepi penumpangnya.
Bagong mulai pindah ke lajur kanan ya, karena jamnya gandeng. Jadi sedikit mencari penumpang di sini. Indonesia. Kaca depan retak Surabaya Tuban Semarang. Hanya pulang ke garasi ya. Kacanya pecah ya karena mungkin kena lemparan. Bagong dari jalur paling kiri langsung ke jalur paling kanan karena ngetap. Ini strategi ya, karena di shelter itu jamnya mepet atau rapat, jadi parkirnya itu diganti di pintu keluar ya. Ini berada di bus Timuran, di bus Tulungagung dan AKSNR Sempurna Patah Surabaya Madura. 8.52 menit. Rumahnya rame nih. Disusul Bagong Arimbi Surabaya Malang Vetal Karanglo di belakangnya. Kereta cepat Surabaya Bumiayu. Penerbangan Mesepi Mira Surabaya Solo Jogja 8.53 menit. Bagong Arimbi Surabaya Malang masih parkir di sini ya, mencari penumpang. Lumayan penumpangnya. Di belakangnya ini pukul 8.54 menit ada Sinar Jaya Malang Bogor angkatan pagi. Penumpangnya juga sudah cukup ramai. Pukul 8.56 menit ada Bagong Ekonomi Surabaya Malang via arteri ini kayaknya teman-teman. Tidak ada tulisannya via tol, via bawah. Lumayan penumpangnya dan ada Bang Emas Surabaya Bojonegoro. Ada Tiara Mas pulang ke garasi kosongan. Pukul 8.57 menit ya, Harapan Jaya Patas ini dan laju Patas Surabaya Tulungagung. Sorry, akap ya, Malang Surabaya Jakarta ini. Dan ada laju Surabaya Bondowoso. Delapan 58 menit itu pada Patas Surabaya Ponorogo Pacitan, tapi sampai Pacitan. Dan ada Jawa Indah Transit Patas Surabaya Jember di belakangnya. Masih penerbangannya. Pukul 8.59 menit Tentrem Surabaya Malang Vetal Karanglo. Penerbangannya juga lumayan ini teman-teman, lumayan ramai ya.
9 tepat ini Harapan Jaya Patah, Surabaya Tulungagung. Oh, penumpangnya sepi teman-teman. Hanya 3 atau 4 penumpang ini. Masih berharap peruntungan ya, bertambah penumpang di sini, mencari penumpang di pintu keluar. Ada KM Trans Surabaya Jakarta angkatan pagi 12. Bang Emas pun juga mulai diberangkatkan. Dan ada Jaya Kuning Surabaya Ponorogo, Havana Patah Surabaya Malang. Dia Jaya Kuning Surabaya Ponorogo. Bang Emas lumayan ramai penumpangnya. Jaya Kuning. Dan ada Damri, tujuan Jakarta Damri ini. Nah, di belakang dari Kejuan ada Bagong, teman-teman, Surabaya Tulungagung. Terus langsung ambil jalur kanan. Kita lihat, penumpangnya juga ramai nih teman-teman. Bagongnya. Mundur lagi bagongnya. Penumpangnya terpantau ramai. Jaya juga, cukup bagus penumpang Jaya untuk pagi ya. Oke teman-teman, dan ini sekaligus sebagai penutup video kali ini ya. Mohon maaf apabila ada salah-salah kata, salah penyebutan nama PO maupun nama tujuan. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.